Sabra awor ta kuminsá kobra but na imigrashon na aeropuerto Aeropuerto Internacional Reina Beatrix. Esaki relashoná ku butnan ku no a wòrdu pagá. Dus importante pa regl'é na tempu si bo ta bai di vakashon. Nos ta keda lokal DOW ta bisa di no tin fecha ainda pa kaba di drecha e kaminda, kamindanan di Palm Beach. Lokal DVG ta alertá komunidat pa prevení kriadero i e posibilidat di yama dengue den e próksimo tempu. Lokal i den region djasabra awor ta eksaktamente 150 aña ku a abolí esklabitut den paisnan di kolonia hulandes. P'esaki lo para ketu riba e dia aki. Nos ta na Hulanda den Tweede Kamer ta pone Aruba awor kon lomba na muraya. Ayera den Tweede Kamer asina a presenta e mocion. Mester firma nan ta bisa e raft, e ley di um, pa refinancia Aruba. Hulanda ke impone supervision financiero via un Rijkswet y esaki lo pone Aruba su parlamento offside aki. Secretario di Estado ainda ta conversando cu paisnan riba e caso aki. Nos ta na Francia ayera den centro di Paris I den shete siudat mas hendenan a purba di buska problema ku polis despues di ayera mainta den e área west di Paris na Nanterre, área di Nanterre, polisnan durante traffic control tene ki a tira un hoben di 17 aña mata durante traffic control. Bueno, parse e polis a bisa ku e e hoben kier a pasa auto riba dje. Pero, ora mironesnan a publiká e grabashonnan riba social media, a ripará ku e polis ta gaña. E auto tabata na banda di e polis i e polis a bisa ku e hóben lo a bis'é hala òf mi ta pasa riba bo. Bueno, en todo kaso e polis a shut'é i di kual e polis a wòrdu detení pa asesinato awoki. OM a wak e grabashonnan di e insidente i e polítikonan a kuminsá kuestioná si ta asina fásil. Polisnan tin cu tira riba un hoben djis pa a bisa esey. En todo caso, bueno, e pueblo di Francia tin varios ciudad a sali subi caya ayera te anochi laat buscando problema cu polis, kima auto, destrui lugarnan. 29 hende keda deteni den e disturbionan aki. Nos ta bay Finland. Esaki ta un noticia menos importante, pero ora bo tende kennan a gara aki, bo ta pensa, ok, esey ta haci e noticia aki eigenlijk worldwide awe. Na Finland, Nan a gara un, un guy ku, un, un, ku ta un graffiti master. Dus su ku ta tss, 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 pinta diseñonan bonito riba muraya, asina ke manera bo ta wak pa riba, San Nicolas. Um, dus tin bia riba tankinan, bo ta wak e graffitinan aki. Wel, bo sa, ok, e graffitinan aki, um, manera bo sa, no bo bai riba tur muraya, pasobra tin pais tin reglanan kontra esaki, tin leynan, por ehempel, ku bo no por spuit. Uno ku bo, uno ku bo ta, uno ku bo kier. Pero nan a gara un graffiti master ku tabata bezig ku un graffiti di algun meter halto. Mi ta pian, saki ta na Finland el a pasa. Um, e ken e tabata ta? E tabata e ex-gobernador di e ciudad mes, di Helsinki. Niun hende por a kere ku ta ku ta e guy ki mes ta den news. Nan no a verwacht esei ku ta e politico aki mes, 46 aña tin, ex-gobernador di Helsinki, hunto ku un amigo di dje, nan a skibi manera den teksto algo di manera dominio mundial i trabounan kontinuo, en algo ku lo kier men den nan den nan kultura, dus algo ku un nifikashon, no nesesariamente nifiká loke bo ta skucha. Bueno, el a pidi sorry si riba Facebook i a bisa ku e no tabata sa ku e no por a hasi einan, ya duh, bo tabata bur. E gobernador. Autoridad a laga e bai si y nan a bis'é di no lo kit'é fe trabou pa e hecho aki. Un mas ke Alex, na Sur Korea desde awe hopi hende a bira un of hasta dos aña mas yong, mas hoben. Kon? Sí. Kua nan lei tradishonal pa konta nan mesun edat tabata semper hinká den un otro forma. Kisas nos a papia koki den aire un biaha. Dus na Sur Korea nan tabata konta asina aki, ba nase, ba nase bo tin un aña, dus nan no ta rekonosé sero. Esaki ta bini na nan tradishon, dus ku nan no tabata rekonosé sero tempu ku e e koki a wòrdu inventá. I don't know. Suponé ku ba nase 24 di desèmber, just pa menshoná un fecha, ya na momento ku ba nase bo tin un aña, dus e siguiente siman Aña nobo ta dal, bo ta hasi dos aña. Dus den, ya, januari bolter i kada januari ku bolter trobe bo ta bolbe hasi un aña mas. Nos no ta konta fecha. Asina tabata ta. Pero desde awe e no ta asina mas. Nan a haya mes un problema di remedi nan ku nan ku otro pais nan ta traha ku ta bisa, por ehempel, ariba disclosure ta bisa, por ehempel, mucha di 5 aña pa riba por dale remedi. Ante nan ta haya un calculation problem ku a bin politico na bin kuminsa pasa e lei aki pa bai den e mesun kos ku e otro pais. Nan a kuminsa kompliká nan mes. So desde awe e lei aki ta wòrdu eliminá di forma ku nan mester adaptá na nos forma den e otro paisnan. Dus fecha e ora ei, bo fecha di nacimento i nan no ta kuminsá ku un mas, nan ta kuminsá awo na zero. Esei ta pone ku hopi hende ku tabata ofisialmente un òf dos aña mas bieu lo bira awe e ora ei dos, un òf dos aña mas yòn e ora ei. Dus riba papel, no? Esaki a wòrdu kambiá den wetgeving i kompanianan di seguro tur.